moto unatosha, uyu muriro urahagije, lakini wakati unatimia ariko igihe kirageze wa Mungu kutoa mazarao, Imana kukura kwa gasuzuguro, kwa kujionekanisha kwa maisha yako, yigaragaze ku buzima bwawe. Ni vema kuwaombea watu wajibiwe, ni vyiza gusengera abantu bishugwe, ni vizuri sana kuyaishi majibu, ariko ni vyiza cyane kubaho mu nyishu. Je, muda mwingine wanadamu kubera ko ikindi gihe abantu hata wanapojibiwa naho bishugwa hawatakubali waombea, ntibemera ko wabasenga. Juu wanasema yeye peke hajajibiwa, kuko bavuga ati nawe ntarishugwa. Una muda unamwombea mtu kisha anashuhudia mwingine kanisa, hari gihe usengera umuntu agashiga intahe muri ndushengero, juu anazania kama wewe usumuombea, ko yibaza ko utomusengera. Juu amejibiwa gari au nyumba, anaona hivi amestoka pale, kuko yishuye inzu canke imodoka ngo utse. Nikwambie binti wa Sayuni, uviza ndakubwira mukobwa wa Sayuni, nasikia sauti nasema mwambie. Numvije ngira ngo mubwire, sijawahi kuacha walio wangu, sindaheba banje, ninakuja, ndaje. Nimemfanya kama jemedari, nimemfanya kama soja katika ufalme wangu. Namugize nk'umusirikare mu bwami bwanjye. Bwana anaanza kunitembeza, umwami ahejeje kungendesha. Mausiku napiganaga na vitu mu majoro urwana n'intambara, mausiku unapiganaga na vitu vikubwa sana, mu majoro urwana n'ibintu bikomeye. Muda mwingine undi mwanya ukimwombea mtu, usengeye umuntu, vya kwao vinaanza kuya kwako, ivyabo bitabura kuza kuri wewe, binakupiganisha usiku, bikakugwanya mw'ijoro. Nasimama kama autorite mu ulimwengu wa kiroho, mpagaze nka autorite mw'isi y'impemu. Hiyo paje ishe, iyo paje ihere. Hakuna mtu unaombeaga kwa jina lako, nta muntu usengera mu izina ryawe, unawaombeaga kwa jina la Yesu. Ubasengera mu izina Sasa wakitaka kupigana, rero bashaka kugwana, wakapigane na Yesu muulitaja wakwache we salama, wakapigane na Yesu muulitaja wakwache we salama, na kwa kuwa hiyo vita naimaliza, iyo ntambara ndayirangije, milango inakufungua. imiryango irakuguruka. Kuna familia uliombea, hari umuryango wasengeye, wakasafiri, bafata urugendo, ahadi zilikuwa nyingi sana, amasezerano yari menshi cyane kabla hujasafiri, batarafata urugendo. Niko nasema kweli, niko mvuga ukuri. bari bavuze ko bazokwigisha abana banje, walisema watafundisha watoto wangu bagaheza amashuri, wamalize masomo. kuva bagenda nta musi n'umwe, kuanzia wanaenda hakuna siku hata moja. nanditse audio, nandika message, nilituma na audio nikaandika na message. hari ubwo bishura, hari nubwo batishura, kuna wasao kwa wanajibu wala wasijibu. birangira ndabihevye vyose. Mimi singe wajua, kama najua kama unajua Mungu ananitumikisha, sina tatizo na hilo. Ndaziko zima ni ngoresha nta kibazo na dufitani. Mimi nakuomba uwasamehe, je ndagusavye ubabarire, maana pepo njoo alienda kakaa katikati, kubera ko daimon niyo yicaye hagati, akasema ukipata we, ivuga ngo ni waronka. Kwa nini nasema walisema ukipata we? Kwa kivuze ngo nibavuga ngo ni waronka, wanakuletea uzito wa maisha, bakuzanira uburemere bw'ubuzima, ili wapiganishe nguvu za maombi, kugira ngo bagwanye imbaraga z'amasengesho. Nduvije ilivuga ngo nagahengwe tuzomuha. Nasikia sauti nasema hatutamwacha. My name is Joshua. Joshua. I am the prophet of Jesus. Ndumuvugishwa we Yesu. Ndijwi rya Yesu kwisi. Niko sauti ya Yesu duniani. Ko bavuze ko batazogwa agahengwe. Wao walisema kwamba hawatakuacha. Natangaje ko Imana itazoba agahengwe. Natangaza na wao Mungu hatawapatia kupumzika hata kidogo. Magaze kuri kino gicaniro, nikisimama kwa haya madhabahu, sanzwe nzi amabanga yo kino gicaniro, nakutaniwa wanajua siri za haya madhabahu, handitswe ko ubuzima n'ubushobozi. uzima na uwezo. Ndatangaje ubuzima bw'ubushobozi muri system y'ubuzima bwawe. Ninatangaza uzima wa uwezo mu system ya maisha yako. Uzo guhagurukira, atakaye kuinukia, azohawa n'Imana yo mwijuru, atazipiwa na Mungu wa mbinguni. Magaze ngango umuvugishwa, nikisimama hapa kama nabii, ndakoze ku mitima abagize icyo bagusezeranira bagafatwa n'abadayimoni, mpwemu yera asubira bacakire basubire mu masezerano. ninakusa kumeo wenye wamekuajia ukashikwa na mapepo, Roho Mtakatifu awashike tena. Nari gusabira abandi, ningekuombea wengine, ariko nico kwitwa igitangaza, lakini kiuzi kaitwa muujiza. ariko abavuze bafashwe kandi mbiri n'Imana, dayimoni zizomenya ko Imana irengeye abadayimoni. Lakini waliosema wakikamatwa tena na Mungu, pepo zitajua kama iri jambo bavuze ngo nibazogwa agahengwe, ili neno walisema eti hatakupatia kapumziko hata kadogo. uyu muriro ndawudometse, huyo moto na uwasha, uzozima Yesu aje, utazimika. abo badayimoni nibazokwigira baronga agahengwe. Nagomba numva ishengero ryose rivuga fire, uko nyene uvuze fire. Abadayimoni barahiye ko utazobaronga na gahengwe. Umuriro wejeje kwaka kandi nuzozima, umuriro wejeje kwaka kandi nuzozima, umuriro wejeje kwaka kandi nuzozima. Uraturi abadayimoni bo mu miryango, uraturi ibicaniro vyo mu miryango, uraturi abadayimoni babosha ubuzima bwawe, uraturi abadayimoni babosha iterambere ryawe, uraturi abadayimoni babosha urugo rwawe.
uraturiye abadayimoni baboshe ubukumi bwawe, uraturiye abadayimoni baboshe umuhamagaro wawe, uraturiye abadayimoni baboshe akazoza kawe. Sha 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 turira, serious fire, serious fire.